Pannakikaykaysa ti First Apayao Provincial Mobile Force Company iti panagrambak iti National Women's Month baban iti insayangkat iti basic self-defense training para kadagiti babae. Nagserbida kas trainers para iti nasuot training para kadagiti women employees iti provincial capital iti Sidong iti tema We for Gender Equality and Inclusive Society. Ti aktibidad ang insayangkat iti barangay poblasyon Luna ket adan panggep may payan dagiti babae iti basic self-defense techniques ken practical knowledge makatulong iti parang protektada iti bagbagida iti panawon as sumango da iti pangta. Nang isangkat naman lang iti outreach program iti barangay Malayugan Flora, kas pa ng suportad na pailang iti panagrambak iti National Women's Month. Dito ay nang isangkat da iti lecture panggap iti women's rights, kan iti akamda iti panang panalinaad iti peace and security. Kas tamat ang nasurma nagiti babay iti basic self-defense, kan basic arresting techniques kadag iti BPATs. Impayam damat lang ti unit ti BPATs iti 5 handcuffs kan 10 nga aim sticks. Kas pa ng suporta iti local peacekeeping efforts ti nasawa grupo. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak Amerik na iti parang ipaay iti Serbisyo Komunidad.